Lila adorait jouer. Elle adorait sentir le soleil sur sa peau. Elle adorait l'odeur des fleurs dans le champ. Un jour, Lila jouait dans le champ. Les fleurs étaient hautes et colorées. Des papillons voltaient autour d'elle. Lila rit en les pourchassant. Lila a vu une abeille bourdonner autour d'un tournesol. Elle s'est arrêtée pour l'observer. L'abeille récoltait le pollen de la fleur. Lila trouvait cela incroyable. Le soleil était chaud et Lila se sentait heureuse. Elle prit une grande inspiration et sentit les fleurs parfumées. C'était une journée parfaite. Lila sautillait à travers le champ. Elle a vu quelque chose de nouveau. C'était une cascade. L'eau tombait d'une hauteur vertigineuse. Elle s'écrasait dans un bassin en contrebas. Lila a couru vers la cascade. Elle voulait la voir de près. En s'approchant, elle a entendu un grondement sourd. Lila était curieuse. Elle est passée derrière la cascade. Il y avait une grotte cachée. Lila en eut le souffle coupé. Elle n'avait jamais vu de grotte auparavant. La grotte était sombre et mystérieuse. Lila hésita un instant. Elle se demandait ce qu'il y avait à l'intérieur. Prenant une grande inspiration, Lila entra dans la grotte. La grotte était humide et fraîche. Les yeux de Lila s'habituèrent lentement à l'obscurité. Elle a vu quelque chose d'incroyable. C'était un dragon. Le dragon était énorme. Il avait des écailles vert émeraude et de grandes ailes coriaces. Le dragon dormait profondément. Lila ne voulait pas lui faire peur. Elle s'approcha doucement, le cœur battant d'excitation. Les écailles du dragon brillaient dans la faible lumière. Lila tendit la main et en toucha une doucement. Les yeux du dragon s'ouvrirent lentement. Ils étaient de la couleur de l'or fondu. Le dragon cligna des yeux, regardant Lila avec curiosité plutôt que de la colère. Lila sourit. « Bonjour », murmura-t-elle. « Je m'appelle Lila. Et toi ?» Le dragon grogna doucement, et Lila sentit une chaleur la parcourir. « Puf, je suis Puff !» dit le dragon. Sa voix résonna dans la grotte. Lila rit. « Lila, Puff !» répéta-t-elle. « C'est un nom drôle pour un dragon. » Puff gloussa, un son profond et roulant. « Puff, peut-être bien, admit-il, mais je l'aime bien. »« Tu veux partir à l'aventure » demanda Lila. « Puff !» Les yeux de Puff s'écarquillèrent. « Une aventure ? Avec toi ?» Lila hocha la tête avec empressement. « Lila !»« Oui, on peut voler à travers les nuages et explorer le monde !» Puff sourit. Cela faisait longtemps qu'il n'avait pas vécu d'aventure. Lila grimpa sur le dos de Puff. Ses écailles étaient lisses et chaudes. Puff déploya ses ailes et s'élança dans les airs. Lila rit tandis qu'il s'élevait dans le ciel. Lila et Puff survolèrent de forêts et montagnes. Le monde s'étendait sous leurs yeux comme une carte géante. Lila ne s'était jamais sentie aussi libre. Ils volèrent pendant des heures, appréciant le vent sur leur visage et le soleil sur leur dos. Alors que le soleil commençait à se coucher, ils atterrirent dans une clairière au cœur de la forêt. Dans la clairière, un groupe d'elfes dansait. Ils avaient des oreilles pointues et portèrent des vêtements de feuilles tissées. Les elfes interrompirent leur danse lorsqu'ils aperçurent Lila et Puff. Lila leur fit un signe de la main. « Bonjour, dit-elle. Nous sommes en pleine aventure. » Les elfes les accueillirent chaleureusement. Ils partagèrent leur nourriture et leur racontèrent des histoires de la forêt. Lila entendit parler d'animaux qui parlent et de plantes magiques. Elle écoutait avec des yeux écarquillés, le cœur rempli d'émerveillement. Puff appréciait également la compagnie des elfes. Il n'avait pas réalisé à quel point cela lui avait manqué d'échanger avec les autres. Le lendemain matin, Lila et Puff firent leurs adieux aux elfes. Ils reprirent leur aventure, survolant des rivières scintillantes et traversant des vallées fleuries. Alors qu'ils survolaient un torrent impétueux, Lila entendit un cri. C'était une bébé licorne. La licorne était prise au piège. Une branche d'arbre tombée la maintenait au sol. Lila demanda immédiatement à Puff d'atterrir. Ils se précipitèrent aux côtés de la licorne. La licorne était effrayée. Elle essayait de se libérer, mais la branche était trop lourde. « Ne t'inquiète pas, » dit Lila d'une voix douce. « Nous allons t'aider. » Puff souleva prudemment la branche avec son museau. Lila aida délicatement la licorne à se remettre sur ses pattes. La licorne reconnaissante frotta sa tête contre la main de Lila.
son pelage argenté brillant au soleil. Alors que la nuit tombait, Lila et Puff atterrirent sous un chêne géant. Les branches de l'arbre s'étendaient comme des bras protecteurs, formant une canopée au-dessus de leur tête. Lila ramassa des brindilles et alluma un petit feu. Puff se blottit contre elle, sa chaleur chassant la fraîcheur du soir. Lila leva les yeux vers les étoiles qui scintillaient dans le ciel. Elle n'en avait jamais vu autant. Le ciel nocturne ressemblait à une immense couverture scintillante. « Elles sont magnifiques », murmura Lila. Puff acquiesça d'un signe de tête. « Elles me rappellent les écailles de mon dos », dit-il en riant doucement. Lila rit et se blottit plus près de Puff. Ils partagèrent des histoires de leur aventure, leur voix douce dans le calme de la nuit. Tandis que le feu crépitait doucement, ils s'endormirent, la vaste voûte étoilée veillant sur eux. Après plusieurs jours, il était temps pour Lila de rentrer chez elle. Elle était triste de dire au revoir à Puff, mais elle savait qu'il se reverrait. Puff ramena Lila en volant jusqu'au champ de fleurs où il l'avait trouvée. Lila serra le museau de Puff dans ses bras. « Merci pour l'aventure », murmura-t-elle. Puff lui donna un petit coup de museau affectueux. « Merci d'être mon ami, Lila », dit-il. Les parents de Lila étaient inquiets. Ils l'avaient cherchée partout. Lorsqu'ils virent Lila voler dans les airs sur le dos d'un dragon, leurs yeux s'écarquillèrent d'étonnement. Lila sauta du dos de Puff et courut vers ses parents. Elle leur raconta tout de son aventure avec Puff. À sa surprise, ses parents la crurent. Ils avaient vu Puff de leurs propres yeux, et ils savaient que la magie était bien réelle. Chaque soir, Lila sortait et regardait les étoiles. Elle savait que Puff était quelque part, là-haut, à regarder les mêmes étoiles. Elle lui racontait sa journée et tout ce qu'elle avait fait. Et elle savait, au plus profond de son cœur, que Puff l'écoutait. L'amitié de Lila et Puff était spéciale. C'était une amitié forgée dans l'aventure, la confiance et l'amour partagé pour les merveilles du monde. Ils savaient que peu importe la distance qui les séparait, leur lien resterait à jamais, aussi brillant et constant que les étoiles dans le ciel nocturne.